tu u vašoj zahradi teraz sadzice paulovniju. Hej. Pre co ste še odlučili? Haže da rošnje drevo, da vam je se od opecah. Za pec. I že bar rošnje, to zato sme nasadzali. A to najljepše. I najkraše. Bez guzlikov rošnje. Čiste drevo, nje najde se nigde take drevo. To kedy naj. Kada je to posadzene? 15. maja početok. I već 30. maja. Već junija 1. 15. julija i to šitko. A preto se tak u fazoh sazeli? A tak mali kedi unuki sadit. Paulovniju, čudesne drevo, ktore ostatnjih rokov u centru uvahi, še častejše mož vidjeti spoza gradov, ali i malih, za teraz malih, plantažov, ktori še zjavljuju u še vekšim čišlje. Naš človek, Keres Turec, ktori už decenijami žije u Subotici, tiše upuščev do tej roboti. Počin taki časi, jak co teraz ne išli, počin koristimo ovaj drevo za ogrev. Na to tu ideju mi spadlo, že da sadzim do tu paulovniju i počeo sam ju hovac u inkubatoru. To bilo je v toho roku. Napravio sam inkubator iz stiroporu i kupio sam našenjka od jednog človeka tu zo Srbiji, ali ktori ma kontakt zo Kinu, da co uvoži zo Kini i da co proizvodzi tu. Понеже у Суботиці нема можливо садзіць, пан Регак надумав посадзіць паулавнію до заграді у обліцу своїх родичів. Ви уж і продаваться то ті древка, так всі і планували від початку? Па не планували, а то я планував за себе шіцько. Зітім, Керестур, да кері був то мирний край, і то ще як варіння крадло, і вецька людзам і варя, що škoda da zasadiš voci i ovaj to ljevo porežu, ljevo tako ostalo željem, ljem za sebe sam zasadil za teraz. Ali sigurno ovaj planujem u daljem času da to ovaj proširim. Da to mogućnost postoji da jaka ovaj, ja bi to zasadil i na hektari. Poneže toto drevo rošnje najsviče od šitskih drevo. Už u štvartim roku ho možeš kasnovat za ogrijev. U osmi roku jedno steblo dava jedan kubik dreva. A dobro, ktora veljkost parceli bi trebala bože, bi vi mogli eksploatovati to za ogrivu? A sluhaj, hobisce, ktore ja mam otvrljiki droši 15 kubiki ročno. Znači, otvrljiki 100 stabla kad biš položel, štvarti rok režeš, keljoci treba, pa već kad sljedujući rok režeš ponovo keljoci treba, ali to otprilike to vidje. Znači 100 stebla dost za jedno obisce, za 15 kubike? Do i veljo to, zaviši 15 kubike dnje troši každe, ovaj, troši i menje. Ali za 15 100 treba? Za 15, otprilike od 80 do 100 ja planovalo tako. Павле Малацького Керестуре тиж мав нєвих основану часу за гради, та надумав посадзіць тото незвичайне древо, хторе походзіць з Китаю, дзе говолаю шаркань древо. Заграда, значить, не робена от починута, так же сам надумав возь до такої одні приповідки, чисто да відзіме, що як то функціоніше і чи то баш так, як ще приповіда. Тоді ж до поверхності? Ту є ще на зарі. А кельо маце стебла? Коло 100. Meni je vece, znači da jedno pripadilo, treba podsaditi, da je kolo 100 stebla. Kedi že za sadzene? Sadzeli smo da je kolo posle 1. maju, znači da je to za sad tu stari kolo 7 mešaci, povezme. A jaki boli veliki to ti sadnici? Povezme, že sadnici boli veliki, jak da jaka, ajde povezme, paradiča, znači da jake te velikosti, znači to, co teraz vidíte ja, da mi rostlo u mojej zahrade, ja by neveril do toho. Co vy planujete so s týma drevami? Ščiru ne znam ešte. Ľubil bym, da kto hovorí, že môžeš rezať posle 30. roku, ja by to chábil do 8. roku, da vidím, co z toho vypadne. Počím ja zasadil otprilike 350 falati tu na parceli u Keresture, u zahrade. Ale ja ih zasadil na husto, da ih presadzujem teraz. Oni še presadzuju
на јашен и на јар се пресадувају. А и хелтицо ми, со сам мол засадил сам, а хелтицо што не засадил, та ова и предавам. Пан Реак сам продукује садници Павловни. Почели их пестовати во једним, а вез направили други инкубатор. Инкубатор ма волумен штварцини кубного метера и за јо загривање дост једна неонка, моцности 11 за по 13 вати. Як сте дошли до тих планов, за би сте направили таке даце? Патрал сам преки интернета и после сам ше распитувал с једним колегом там, цо роби то векши количини, цо предава шадзи, цо увожи семе за скини, цо... И он ми е веќе тоа појаснувал, што цел ми од велики келот чого треба. Тоа од кого се вжали ношење? Да, тоа човек за две години и од него сам ја тоа вжали и добро тоа било. Туши кладзи овај хумус за цвеќе, за квеце. Садише едно семе до каждого, кладеше до инкубатора, во инкубатору треба да ма овај светлост 24 години и да ма температуру стално од 24 до 30 степени. Значи тоа температура која нон стоп треба да е присутна, ја ги светло 24 години и тоа стои од велики таки 5 до 6 тижни. Тижни. Да. После овај ма три пари листочков, после ше пресадзуе до чашицох. Од јогурту чи ишто векши? Да, куз векши, девјатки, једенацки, зависи. Стојати за квеце? Тој јак има, да. И заливаше од прилики 3-4 раз тото семенко на дзинј. Док је у инкубатору? У инкубатору. По пресадзувању, рашлини ше охабјају у цепли простори, же би ше аклиметицували 2-3 тижни. Познејше ше премесцају до жимњејше гаражи, а аж потим можу бути пресадзени на полјо, або до загради, и теди су уж високи 15-20 см. Ту слово о фајти Павловнија е лонгата, ктора витримује ниски температури коло минус 25-26 ступњи и присподобена је у нашој клими. Павле Малацко ше одлучао за кузиншаку технологију у продукцији. Вон од сертификованого увозника набавел клонувани хибриди Павловнији Белиси, ктори тиш присподобени је у нашој клими, Але што тото продукција одвива по технологија кој одредува дистрибутор, а тоа завод за нови технологији у полјопреди, а е со унион за Суботици. Положеле сме капка по капку заливање со комбинација за фолију, значи. Также думам же и пред тим сме, значи положеле тоа е добро прихтали жем, руцели до сною и штучна е ној и хлевски ној, также. Ја думам што видно резултати. Еден час вона стала у месец, значи док што не прилагодела, потим нагло почала роснуц и такде у августу то виросло до, јак ше говори, право леса. Ја исто така кога сум садел, таа што моји деци питају уже, што ту буде, реку лес. До јашењи стварно виросло до леса. Такде у августу сме аж не верели себе јак то рошње, та сме почали и мерати жејак. Пришли сме до податка же Павловнија со заливањем, со стимаме рами, со сме дали, же росла малтене у најлепшим периоду и по центиметр њово. Ми предлажемо технологију која сте показала као исправно, која вреди. Ми предкладаме технологију која ше доказала и која вреди. Што ни роби так, сигурно буде мац вело слабши резултати. То видиме же домашни применил подполну технологију и то дало ефекти. Подполна технологија, фолија, цивочки за наводњување, гидрогел, микориза, гној, оране, култивување. Шицко тото кошта коло 4500 евра по хектаре. Може и мене коштац, видели сме. Але так не може достати виједначени рошлини и то једноставнејша технологија за менши поверхности. Кто ше сце озбилно занимат за стоту продукцију, муши набавить вешински садници и дадзим шицко најквалитетнејше. Так то и у продукцији ово циљем најлепши садници за вешинску технологију даваю 100 тони јабука на 1 гектаре. Тоти со предавају клонирани древа, варја же они вели лепши од тих зазнашења, бо су шицки виједначени. Јак ви имате искуство за стима вашима зазнашења?
фантастичне искуство. Они, тот из означения, как я ovaj, то засадил, они ми отприлики виросли от 2 до 3 метри. А шведски су уедначени? Јесте, јесте, одлични су. Али и кап по кап. Значи, они захтевају доз води, перши 2 роки, до корење пушча. Они, после кет корење пушча, они пушчају корење до жеми. Значи, глибоко до жеми. Также их, им корење дојде до води и оно само овај после наставија росуцу. А давали сте до яких ној? Нић. Нић? Нић. Jednostavno, zasadzel sam, napravil diri, zasadzel, položil kap po kap i tak sam zalival. Po tej vršinske tehnologiji sadašak klonovani hibridi, ktorim še tako je počas sadzenja dodava određene količestvo hidrogelu, že bi rošlini obezpečil vodu perši 2 roki po plješenje za rozkorenji i dodavaše mikoriza. To kultura pečaročko, ktora zmocnjuje koren až i dzeše zraz. Če bi sme vam potolkovali co to klonovanje, naščeveli sme Novosadski poljoprivredni fakultet, Departman za ovocarstvo. Mikropropagacija je jedan savremen postupak razmnožavanja... Mikropropagacija, odnosno klonovanje, to sučasni postupak razmnožavanja rošlinskih kulturoh, a okončuje še so s razmnožavanjem hornjog listočka, ljebolje meristemu toho listočka. To ta tehnika u ramikov kulturi tkanjo, ktora šešće navoluje in vitro, boš okončuje u laboratoriji, ostatnji rokov bar znapredovala i u praksi še ukazala jak najpraktičnejše. Pri veljih rošlinov postala čast tehnologiji produkciji sadnog materijala. Postoje veoma brojni razlozi... Jest velji pričini za totu fajtu roznožovanja i produkciju sadnog materijalu. Jeden z njih to švitkost, druge, možljivost tak roznožova rošlini, ktori še prirodno bar šteško roznožuju, i trece, i može bud najvažnjejše, tak še potpolno eliminuju virusi zo zrošlinoh. Čas roznožovanja po tej metodi veljo kraći, ta še za kraši čas dostanje velike čislo rošlinoh i to bez virusi. Тот поступок ти значни за чување генетичного скарбу рошлинов у банков гена. Biljke u in vitro uslovima... Rošlini u in vitro rošnju na nutritivnih podloh, ktori še prihtuju po specifičnih recepturov u zavisnosti od toho, že ohtore i fajti slovo. Pojedinječni fazi rozvoju še u ceku mikropropagaciji reguluju zo zrižnjima regulatorami rostu. To ciklokinini, ktori upljivuju na dzeljenje klitinkoh, to jest pošvičuju ih dzeljenje i to tota mikropropagacija. До тих нутритивних подлогов ще окрім регулаторів росту додаваю і мінеральні розпущеніни, вітаміни і шіцько друге, що їм потрібне за успішний розвиток. Te biljke koje su formirane u in vitro uslovima... Toti rošlinki imaju slabo razvitu kutikulu i listočko im bar čustviteljne na vipariovanje vodi. Preto na početku aklimatizacije toti rošlinki treba pestovat za uslovi oh visoke vlažnosti vazduhu. Rozsadzuju se až po aklimatizovanju. Každi postupok in vitro, specifični za každu rošlinu, fajtu, taži određeni genotip, a potrebni određeni čas, že bi še toto i utvrdzelo. Kad postupak poznati, već za kratki čas, za 4-5 mešaci, mož in vitro viprodukovac velike čisto novih rošlina. Treba reći da je ovaj postupak izuzetno ekonomski opravdan. Tot postupak roznožovanja ekonomski bar zopravdani, ali s drugoho boku vimaha veljki početni investiciji. Vimaha laboratoriju, fahovcoh ta i značni sredstva za potrošni materijal. U Srbiji uglavnom jest eksperimentalni laboratoriji za toto namenu pri institutoh i fakultetoh, ali na šćesce už jest dost i privatni laboratoriji, a už spomnuta subotitska firma toti klonovani rošlini uvoži za zbolharske. To je hibrid, ktorý má sterilné nošenie i neinvazívne. U tej technológii je važné, že by rošlina perší rok rosla šlebodno. U tým perióce nám treba mocný koreň. Na rok, koncom marca, pred vegetáciu, rošliny po ulovni še režu pri žemi. Keď zo spňaka vyrošňu nový mladníky, dlhoký 10-12 centy, ochaviše najmocnejší a druhý še vylámu. Toto mira še zapravodzuje preto, že by še rošlina co hlibšie ukorenila. Šlidzi zalivanie po potrebi hnojenie i obovязne olamovanie faťuhov u pazuchov listov. Takže steblo čisti do visiny, po ktorú nesceme, že by boli rúbci i konári. To obovязna mira u druhým i trecim roku. Drevo u trecim roku visoki už 7-8 metri. To se stebla za industrijni prerobok, nabavi mehanizaciju, platformi za takvu robotu. Jaka vrednost je
того дерева, яке ще хаснує у будувательство або у дачі другим? Я по припадках, понеже ще не придам, а не знам вже, що буде надалі, але по припадках у Європі, там, де ще уштаргує, хаснує ще як цього арена і за намешта, і ту йде ціна, і додає якісь 150 євро по кубіку. Як і двошло до тієї припадки, я говорю, що будемо задоволені, да то буде деяка ціна за огрівне дерево, коло 50 євро. Павловнія має широку употребу, може да се користи... Павловнія має широкий діапазон хаснування. У другім і третім року, коли ще саджі на густо, хаснує ще за біомасу, за біоетаном. У четвертім року ще хаснує за зогрівання, а пошечкана за продукцію брикетов, пелетов, лібо целулозі. По 7-8 років, коли кожне стебло має один кубик, може ще хаснувати за будовательний матеріал, мебель, музичні інструменти, уладярстве і авіоін. Industriji za teniske rakete. Mi jak zavod, ktorý še zanima s novima tehnologijami u poljoprivredi, vybrali to drevo, ktoré nije otac, ali je selekcionovane za totu klimu. Naša ciljna grupa to privatni sektor, preco. Pretože 52 ljesi u privatnih rukoh, a to 1 170 000 hektari. Na 3 200 000 parcelov jest 900 000 vlasniki. To lješiki, a Evropska unija od nas vimaha plantažne pestovanje. Znači, mušime premenjiti postojacu strukturu ljesoh i nahnas privatni sektor na pestovanje dreva, to je švitko rošnje. Srbija ljesi i Vojvodina ljesi, zato to nije zainteresovanje. I popritim, že Paulovnija ma ročni prirost od 60 po 70 kubiki po hektare, oni išće vše sad za dreva, ktori u proseku maju prirost 4,7 kubiki po hektare. Ljem na 170 000 državnih hektarov plantažni ljesi, a na drugih povrhnostcov samo šenki. Tota firma ma už 370 lokaliteti, na ktorih še do vrednostcov Paulovniji moš prešvečic. S aspekta... S financijnog aspektu, kad patrime. Kad jedno drevo postoje 7-8 rokov da jedan kubik, a na hektara ne buze ljem 600 dreva, to 600 kubike dreva. Každi posto evra najmenjej, kjer je to. Cena to polje, ktoru pestuju za gajbočki i paleti, od 80 po 110 evra, Mađare plasa i 160. A kjer je jedan hektar to polje da dreva. A kalorična vrednost je negde oko 4500 kilokalorija. Калорійна вредність Павловнії – 4500 кілокалорії, як і угля. Тоту вредність ма прето, що ма вельо лігноцелулозні влакна у відношенню на хеміцелулозні. Значи, лігнін дава калорії. Jedna tona drева, кець хорі, охабілем пол кілігару, а тона угля, ктора дава тиштелю калорії, охабіць 10-11 развецих гару. Попри тим, у гару з угля є сумпору і трозги, а у Павловнійовім того нет. Сад радимо з хрватами найвіше. Тераз робимо з хрватами і словенцами, де маємо своє представництво. 2014 року Хорватська засадила 80 000 садниці, а за то дрог наручили 12 500. І вони почали, як німці і другі заходні жені. Садзе на густо, 3 000 рослин на гектар, з експлуатуванням у 34 року. Тото вулаю древене шечкання, кече у 4 року достава 0,35 кубики з одного дерева, бо воно себе не завадза і ма слунка по 4 рок. Тото на шечкане хаснує за біоетанол і за огріву. Вони починаю міняти структуру державних лісів. Вони за тото мають державні стимулації і шпорують свої автохтонні ліси. Німці в Україні і Румунії покупували коло 1 000 000 гектарів, щоб посадили павловнію і по 4 рок її вихаснували у індустрії, місто угля. Так доставаю єднаку калорійну вредність, а не мушав викупувати угля і знищувати околіцьку. І вони імають істо тако неусловне земліща. I Hrvati, jak i mi, imaju neuslovni žemi na ktorih njih ne moš pestovati. Mi ljemo u Vojvodini imame 450 000 hektari takih žemi. U Zombora po hranjecu je 120 000 hektari piskovite žemi plus neplodni porohnosti. Tu bi Paulovnija rosla jak zvodi, imali bi sme i zaštitni pasmo od vitru. Paulovnija je jedna z ritkih rošlina, ktora spada do C4 rošlina. 26 po 15 raz ljepše prečistuje vozduh od každej domašnji rošlini.
Lišće je izuzetno prepuno azota, može da se koristi... Lišće prepolne za azotom od 16% do 18%. Odlično je za statkovu pokarmu. Gutovamo, co bar zvažne, šadzimamo hotki i odlično je prečistovač u vazduhu. Štiroročne steblo za jednu hozinu ošljebozi oksigenu za 60 osobi. Kje će še i taze prešori pa ulovniji, jak kad biste bili u hiperbaričnoj komori. Slovenci žadaju postovac Pavlovniju prave pretoti prikmeti. Tam cerkvi dostali za restituciju veljo žemi i teraz sad za plantaži Pavlovniji pre možljivost ličenja za oksigenom. Važni dodat, že toto drevo nije genetično modifikovane i ne vivoluje nijaki alergijni efekti, ani je ovo polen, a okrem ušo ne napadaju ho drugi škodljivci i horoti. Pčoli i pčolare bar zljube ovo kvitke. Kvitnje u trećem roku od 15. aprila po 15. maj, skore bagrena, a žije veće decenije.